салому дуруд дӯстон, бо шумо ҳастам Салмон Султонзода дар канали ютуби Паймони Миллии Тоҷикистон. Умедворам ҳамагӣ хубу саломат ҳастед. имрӯз як барномаи ногаҳонӣ табиӣ гуфтем пешкаши шумо кунем, бо ҳам суҳбат кунем. хуш, мавзӯи имрӯзии мо мавзӯе ки ҳоло мумкин гуфтан аст тамоми дунё ӯро назорат дорад. Ин ҳодисае ки дар Русия гузашта истодааст, ҳодисае дар кишваре ки мо мегӯем дар Тоҷикистон шарики стратегӣ. ҳоло дар кишвари шарики стратегии Тоҷикистон чӣ гузашта истодааст, чӣ корҳо шуда истодааст, мо мехоҳем болои ҳамин суҳбат кунем. ва аз ҳамин сабаб мавзӯи имрӯзии мо ҳам мешавад қиёми Пригожин, инқилоб ё табаддулот, сабабҳо ва паёмадҳо, ва мешавад гуфт таъсири он ба Тоҷикистон ва тоҷикҳое ки дар Русия корфаъолият мебаранд чӣ хоҳад буд. албатта мо ҳоло дар эфир дигар дӯстон, бародарон, устодонро таклиф мекунем, ҳар касе ки хоҳиш дошта бошад марҳамат вориди эфир шаведон, бо ҳам суҳбат мекунем. ҳоло бо чанд ҷумла ман мехоҳам як оғоз кунам. кишвари Русия барои мо тоҷикистониён, алахусус барои муҳоҷирони тоҷик як кишвари бегона нест. мо таърихи мисол 100-200 сола зиёд дорем дар умум, аммо аз назари баъзеон кишвари Русия ҳамчун як бародар аст. тоҷико, ин назари тоҷикоро ман дар назар дорам. аз назари як қисми дигари тоҷикон, ин кишвари Русия кишварест ки дар замони худ Осиёи Марказиро забт карда ва ҳоло Тоҷикистонро зери идораи худ қарор дорад, ҳамчун як империя. ва назарҳо албатта ки гуногунанд. афроде ҳастанд ки замони шӯравӣ мисол тарбия диданд, онҳо назаршон ба Русия нисбат дигар аст. онҳое ки насли истиқлолият, онҳо нисбат ба Русия дигар хел дидгоҳ доранд. ва алал хусус нафар ва афродоне ки ба Русия рафта кору фаъолият мекунанд, аксари онҳоро мебинем ки назарашон тағйир меёбад. хоб, ҳоло чхел ки мо огоҳ ҳастем, чанд сол аст ки Русия ба хоки Украина ҳуҷум карда вориди хоки Украина шудааст. сар кард аз Крим ва баъдан шаҳрҳои Луганску, Донецку мисли ҳамонҳо, ва дар он ҷо ҳатто қисми ҷанубии Украинаро мисли Херсону Мариуполиро аз худ карда, ҳатто дар он ҷо як ба ном интихобот райпурсин ҳам баргузор карда, он кишварҳоро кишварҳои мустақил эълон кард ва баъзе онҳоро вориди хоки Русия низ кард, яъне ҳудуди Русия низ. ва дар ин ҷо муқовимати мардуми Украина як муқовимати шадид бар зидди қувваҳои мусаллаҳи Русия, ҳамин иштиҳои Русие ки мехост бештар заминҳои Украинаро аз худ кунад, то Киев, то дарвозаи Киев рафта буд, дарвозаи Киев. мубориза ва муқовимати мардуми Украина ин иштиҳои Русияро паст гардонд, ҳамун шатта ба ҳамун даҳонаш заду пастқафо гардонд. дӯстон, ҳоло дар ин барнома ки ман муҷригӣ мекунам, шояд дар баъзе масъалаҳо ман нуқтаи назари худамро гӯям, аммо ин маънои онро надорад ки мисол дар кул Паймони Миллӣ дар ин назар аст. ва алахусус вақте ки русҳоро аз Киев ронданду дигар бештари хоки Украинаро ки Русия аз даст дод баъд аз забт карданаш, русҳо маҷбур шуданд, яъне ҳамин кишвари Русия маҷбур шуд баъзе қувваҳои худ, қувваҳои низомии худро ба мисли Вагнер ворidi майдон кунанд. дар бори Вагнер мо чиҳо медонем? Вагнер ин як ниҳоди низомии хусусӣ аст бо роҳбари яке аз олигархҳои Русия, яке аз дӯстони наздики Путин, Пригожин, яъне таъсисдиҳандааш, роҳбарияташ шахси Пригожин аст. аммо мегӯянд Пригожин дар гузашта ҳамчун як бизнесмен дар соҳаи ресторан фаъолият доштааст ва баъдан мисол бо ташкил додани як ниҳоди низомӣ берун аз ниҳоди вазорати дифоии Русия
таъсис диҳад ва онро ҳамчун як ниҳоди хусусӣ, ниҳоди низомии хусусӣ дар маъракаҳои низомӣ ки дар тамоми дунё баргузор мешавад дар он ҷо сафарбар кунад. ва чӣ хел ки аз хабарҳои гузашта мо огоҳ ҳастем ва ҳоло худи Пригожин ҳам хабар медиҳад, дар гузашта ин Вагнер дар хиттаи Африка бисёр фаъол буд. дар Африка, дар кишвари Африкаи марказӣ ва дигар, ҳоло шояд ки дар Мали низ онҳо ҳузур дошта бошанд ва дар онҷо онҳо яъне чӣ хел мегӯем, созмони хусусӣ барои манфиати худашон кор мекунад, яъне як тараф маблағгузорӣ мекунад ва онҳо мераванд барои ҳамонҳо ҷанг. наёмник. ҳоло аслан гирем аз рӯи қонуни Русия аз ҳамин наёмник будан, яъне наёмничество ин ҷиноят ҳисобида мешавад. Аммо чӣ хел ки мо мебинем дар замони ҳукмдории Путин ҳамин як низоме ки дар ягон чорчоби қонун рост намегирад, яъне як воҳиди хусусии низомӣ таъсис дода шуд ва он берун хориҷ аз кишвари Русия дар он ҷо рафта он воҳидҳои низомӣ ҷанг карданд, дар амалиётҳои ҷангӣ иштирок карданд. ҳоло чанд нафар аз юристони худи Русия ҳам гуфтанд ки мо қонун дорем, сарқонун дорем. Дар сарқонун гуфта шудааст ки ҳамин наёмничество ҷиноят аст, таъсис додани қувваҳои низомии хусусӣ манъ аст. Аммо дар Русия ин ҳаст аст. Мо чӣ хел фаҳмем? Яъне баъзеи ҳуқуқи таъсис додани ҳамин низоми воҳиди низомӣ баъзе ҳуқуқи надошт. Ва дар ин авохир мо ҳамон мебинем ки вазорати дифои Русия, яъне вазири он Шойгу қарор содир кард ки яъне тамоми ниҳодҳо ва тамоми довталабоне ки берун аз қувваҳои мусаллаҳи Русия ҳастанд, бояд барои фаъолият бурдан дар ҷанги Русия бо зидди Украина бо вазорати дифои ин кишвар шартнома банданд. Ин як роҳе буд ки ба расмият даровардани ҳамин Вагнер, аз қонун, мақсади асосии қонун ба расмият даровардани иштироки Вагнер дар ҷангҳо буд. Аммо пеш аз ин мо чанд бор шоҳиди он будем ки худи роҳбарияти Вагнер, алалхусус Пригожин, нисбат ба роҳбарияти вазорати дифои Русия, алалхусус Шойгу, як гӯё ки хусумат дошт, бадбинӣ дошт. онҳоро дар бисёр корҳо айбдор мекард. Ман албатта ин ҳарфҳоро гуфта, ҳарфҳое ки худи Пригожин гуфта истода. ин нуқтаи назари онҳо аст. Умуман худаш ҷанги Русия, яъне ҷанги Русия бар зидди Украина, инро ман шахсан маҳкум мекунам. инро ҳатто Паймони Миллӣ ҳам назарашро гуфта буд ки мо инро қабул надорем ва алалхусус аз тоҷикон, аз муҳоҷирони тоҷик даъват кард ки дар ин ҷанг дар ягон вазифа иштирок накунанд, на дар амалиётҳои ҳарбӣ, на дар амалиётҳои мисол ақибгоҳи фронт ва алалхусус дар кӯмаки молию моддӣ ба ҷангчиён ё ҳамон аскарони Русия. акнун инро бинед ки дар вақтҳои охир худи Пригожин ки дигар ба сафи Вагнери худ, яъне ба ҳамон низоми воҳиди низомии худ, ҳамин нафаре ки ҳоло мебинем бо ҳамин муйсарои ҷингара, ҳамин ба Пригожин вақте ки дид ки аввал ин аскарони худро асосан аз ҳисоби афроди довталаб, яъне афроде ки худашон мехостанд барои пул амалиёти низомӣ баранд, пур мекард. баъд аз ҷанги Украина, баъд аз оғози ҷанги Украина, вақте ки Русия пойгоҳҳои худ, яъне заминҳои забткардаи худро яке паси ҳам аз даст дод ва маҷбур шуд Вагнерро вориди майдон кунад. барои чӣ Вагнерро вориди майдон кард? худи Вагнер бо як дигар амали худ машҳур шудааст, яъне машҳур нохунад, яъне бо амали ваҳшиёнии худ онҳо ҳамчун як гурӯҳи махсуси ваҳшӣ ном бароварданд. чунки вақте ки дар амалиётҳое ки Русия дар Сурия анҷом дод, мо онҷо дида метавонем ки ҳамин Вагнер иштирок кард ва яке аз амалҳое ки ҳамин аскарони Вагнер мекарданд, асирони худро бо кувалда зада мекуштанд. яъне бо ҳамон кувалду, бо ҳамин табару, яъне бо ҳамон як ваҳшонияти махсус
одамкушӣ мекарданд, яъне як ниҳоди одамкушон буд. ва вақте ки вориди хоки Украина карданд, ин воҳиди низомиро, яъне Вагнерро вориди хоки Украина карданд, мақсади асосии Кремл ин буд ки бо ҳамин роҳ Украинаро, мардуми Украинаро тарс диҳад ки ани ваҳшиҳо омаданд, яъне шуморо бо ҳамин намуд қатл мекунанд ва дар дили аскарон ва мардуми Украина хост ки тарс ворид кунад. Ин як ҳуҷуми иттилоотӣ буд, ҳуҷуми информатсионӣ буд. Аз тарафи дигар мо мебинем ки яке аз тарбиятгирандагони ҳамин мактаби Кремл ин роҳбарияти Чеченистон аст. онҳо ҳам бо таъсис додани як армияи худ, артиши худ, Рамзан Қодиров роҳбарияташ, онҳо худро ҳамчун як каме бо номи ислом ҳам рӯйпош карданд, яъне бо як ба сари рӯи худ як маска, ниқоби исломро ҳам гирифтанд, яъне ҳамчун як лашкари исломи зери Путин, зери Кремл ба ҳамин ҳуҷум истилоҳ ба хоки як ҳамсоя, хоки Украина камар бастанду амонҷо фаъолият дорад. Ман ин ҳар серо дида истода дар раст, яке Пригожин, дигаре Шойгу, вазири дифои кишвари Русия, ва сеюм роҳбарияти Чеченистон Рамзан Қодиров. яъне ин ҳар се дар зери худ ниҳодҳои махсус доранд. ҳақиқат ки мисол Шойгу ин вазорати дифои расмиро роҳбарӣ мекунад, Рамзан Қодиров ва дар худи аз худи чеченҳо батальонҳои махсус таъсис дод ва Пригожинро гуфтем як ниҳоди низоми хусусӣ таъсис дода, яъне бо ҳамин се воҳиди низомӣ, се структура ба хоки Украина ҳуҷум кард ва дар охир байни инҳо шуд якдигар нофаҳмӣ. акнун воқеияте ки дар байни онҳо ҳаст, аз назари ман ин аст ки инҷо дидгоҳи шахсиятҳо ихтилоф шуд. агар фаразан гирем Шойгу бо Путин итоат мекунад, бевосита ба Путин итоат мекунад. вақте ки Пригожин бо Путин кадом як ихтилофи назар кард, ӯ ҳарфашро ба Шойгу расонда гуфт, яъне адресоват кард ба Шойгу то ки ба Путин расонда шавад. ӯ нахост бевосита ба худи Путин мухолифат кунад ва дар инҷо вақте ки ӯ ба Шойгу мухолифат мекард, ҳамчун як вазири дифои Русия Шойгу мухолифат мекард, ҳамчун як вакил гирем, ҳамчун як нафаре ки аз Шойгу дифоъ кунад бо забони Путин, ин Рамзан Қодиров мебаромад. дар гузашта ин ҳарду Пригожин ва Путин аз як тим ҳастанд, аз як гурӯҳе ҳастанд ки ҳукумати Русияро дар даст гирифтанд ва ба якдигар такя карда ҳукуматдорӣ карданду як структураи давлатдориро таъсис доданд, ҳамон мегӯяд вертикал власти, як ҳукумати вертикалиро таъсис доданд ки дар боло мисол Путин аст ва баъдан онҳоро мисол чанд олигархҳои дигару генералҳо ва умуман дар умум як ФСБ, як қувваи низомӣ, ин ҳамаро ҳам нигоҳубинӣ мекард, ҳам муҳофизат мекард, ҳам ин проектори ин тимро рӯи амал меоварду ва бо ҳамин гӯем як ҳукуматро дар як расии давлати калон, як ҳокимиятро барқарор ва дар даст нигоҳ медоштанд то имрӯз. ва аммо ҳоло мана ҳамин ду шабу се шаби рӯзи охир аз ҳамин Пригожин ҳоло дигар пурра эълон кард ки аз хоки Украина берун мешавад ва бар зидди вазорати дифои Русия амал мекунад. яъне ӯ мехоҳад худи Шойгуро аз роҳаш дур кунад. ҳоло инҷо мо тахмин карда метавонем ки инҷо чӣ рух додад. шояд воқеан Шойгу намехост ки Пригожин ҳамчун як шахсият, ҳамчун як гурӯҳе ки ҳамчун нафаре ки обрӯ эътибораш дар байни мардум баланд шавад, намехост ҳамчун як генерал, ҳамчун як низомӣ рӯи кор биёяд. шояд Путин намехост ки Пригожин як вақте ки ӯ наворҳо мекарду аз худ бармало мисол бо мардум муроҷиат мекард дар наворҳояш, Путин нахост ки мардуми Русия дар симои Пригожин як лидери навро бинанд, чунки асосан кишварҳои диктатурӣ, умуман диктаторҳо намехоҳанд ки дар атрофашон ғайр аз худашон дигар лидер бошад.
خوب است بد است او حالا دیگر موضوع است، اما خود همین بودن یک نفر، یک سیمای دیگر، یک لیدر دیگر برای دیکتاتورها ضرر میرسونه، یعنی معقول نیست. ما این رو حتی در خود همین در خود تاجیکستان دیده ایستادیم که چی حالت رخ داده ایستاده. وقتی که همین رهبری تاجیکستان وقتی یک لیدر رو میبیند معقول نمیشه و لیدر رو از سر خودش دور میکنه. و حالا برمیگردیم به خود روسیه. ما اگر از دوستان خواهش میکردم که همون برآمد آخرین پوتین رو که وقتی پریگوژن مقابل کرمل سر برآورد و لشکرش را از اوکراین برآورد به رستاو نا دونو درآورد و حالا تصمیم دارد به مسکو رود، پوتین با یک اظهارات خودش بر روی افیر برآمده بود. میخواستم دوستان همون افیر رو روی صحنه بیارم. С тысячелетней историей. Эта битва, когда решается судьба нашего народа, требует единения всех сил, единства, консолидации и ответственности, когда в сторону должно быть отброшено все, что ослабляет нас. Любые распри, которыми могут воспользоваться и пользуются наши внешние враги, чтобы подорвать нас изнутри. И потому действия, которые раскалывают наше единство, это, по сути, отступничество от своего народа, от боевых товарищей, которые сражаются сейчас на фронте. Это удар в спину нашей стране и нашему народу. И именно такой удар был нанесен по России в 1917 году, когда страна вела Первую мировую войну. Но победу... حالا اینجا استاد تا تیمور وارد افیر شدن، اگر صدای ما رفته شده باشد خوش آمدید اکا تیمور. صدا هست؟ خوش باشند. بله گرم نیست اکا. خوش آمدید به برنامه ما. خیلی انتظار بدیم که شما هم وارد همین صحنه باشید و وارد صحبت های جالب باشید، چون وقتی ما با شما صحبت میکنیم خدا جالب است، چون شما خوب وضعیت روسیه رو میشناسید، خوب وضعیت اوکراین رو میشناسید. عموما شما رو در روتون تعریف میکنم مالش یک آدم یونیورسال هستید که در همین مسئله خوب میدونید، هم وضعیت تاجیکستان، هم روسیه، هم اوکراین. دیدگاه شما و دیدگاه از دیگر نفرها فرق میکنه. حالا اگر افیر آخرین پوتین حاضر بود اگر گوش کرده باشید، این میگه که همین در سپین سال 2017 بود. این چرا در نظر دارد؟ ریولوسی پوتین ریولوسی لنین در نظر دارد. 2017 بله 2017 انقلابی لنین در نظر داشت. بلشویکا تبلیغ کردند که دشمن ما در طرف آلمان نیست، پرولتاریات آلمان نیست، دشمن ما در عقب است، دشمن ما سامادرژاوی یعنی که شاخگری است، شوهگری است، نیکلای دویم. خوب یعنی میباید دکتر میبرم، یعنی حالا اینجا پوتین خودش را بجای نیکلای دوم مانده و پریگوژن را بجای لنین. همین خیلی درست. بفرمایید گپ زنید کن مسئله موضوع و دیدگاه شما، نظر شما. خوب، سلام علیکم یک بار دیگر دوستان، تماشابینان، هموطنان. خوب، برای آنانی که در روسیه ما را گوش میکنن، تماشا میکنن، ما با روسی صحبت میکنم. Это на наших глазах происходит действительно вторая революция. Мы не можем считать, можем считать, что либеральная революция прошла в 1991 году, но с 1917 года это вторая такая революция. На самом деле можно назвать по-разному. Это мятеж, военный переворот или революция. Но я еще в 2014 году многим сторонникам, крымнашистам так называемым, я еще тогда писал, спорили мы, я потерял очень много друзей, заблокировали меня, я заблокировал их. Сотни людей, наших бывших сограждан, россиян и таджикистанцев, не могли понять тогда. Многие в Таджикистане тогда, когда происходил Майдан,
в Украине. Многие, и когда я писал, я не спал ночами, как и сегодня, я следил за событиями. Многие писали, почему ты пишешь об Украине, зачем нам этот Майдан, что толку, какое имеет отношение Майдан к происходящему в Таджикистане и, значит, мигрантам. Я им говорил, что это имеет прямое отношение к нашему будущему, отразится на всех, на каждом отразится, на Таджикистане, на России, на мигрантах, на мировых событиях это отразится. Я уже тогда это понимал. И я говорил, что Путин влезает в опасную авантюру, которая станет его концом. Начиная вот захват, аннексию чужих территорий, незаконный, в Крыму и в Донбассе, и направляя туда уголовников, и направляя туда вежливых человечков, так называемых, их там нетов, когда он, смеясь, издеваясь, говорил, что отвечал на вопросы, откуда у шахтеров Донецка, Донбасса новые танки и грады и так далее. Он говорил, они это в каждом военторге можно купить. И тогда Мамай оставил в шахтах Донбасса оружие, закопал на черный день. И вот спустя сотни лет это шахтеры нашли это оружие, новейшие танки, зарытые Мамаем. Значит, и это было действительно издевательство, и он играл с огнем и шутил с огнем, и вот наконец-то наступил этот день возмездия, я считаю. Многие предрекали также, я был согласен с экспертами, что война, которую Путин развязал, это авантюрное, преступное нападение, вероломное нападение на Украину, незаконное, плохо кончится и кончится гражданской войной. И гражданская война уже идет на территории России. И здравомыслящие люди, в том числе из Генштаба, люди, которых я знаю, с которыми я общался, будучи журналистом, корреспондентом русской службы BBC в Москве, где я работал 17 лет в Москве, и я посещал эти пресс-конференции, конечно, это так сказать, по роли моей работы, службы. Я встречался с представителями также военного командования, и один из них генерал Ивашов, представитель Генштаба. И вот Леонид Ивашов накануне этой войны выступил с письмом, в котором предупреждал Путина, о том, что прольется море крови, что сотни тысяч русских и с обеих сторон представители братских народов, и русских, и украинцев, погибнут в этой войне. Но тем не менее Путина это не остановило, и, так сказать, вот сторонников войны, и вот эту пропаганду это не остановило. Генералы в Генштабе и представители военные предупреждали, и они видели, чем это может закончиться. Предупреждали, что это будет огромный удар, прежде всего, и по самой России, и по народу России, да. Не только это преступная, она со всех сторон, эта война преступная. Она преступная и в отношении Украины и украинцев. Она преступная в отношении, с точки зрения международного законодательства, да. И она преступна в отношении самой России, потому что наибольшей, может быть, стороной пострадавшей от этой войны будет Россия, российский народ, и он и есть, да. А то, что пострадает вертикаль власти Путина и сам Путин, это
для нас, ну, лично для меня, это не большая потеря. Туда Не ему и дорога. трагедия. Небольшая трагедия, да, и это, боже, это даже хорошо. Да. Я даже думал, я пришел к такому выводу, знаете, есть в классической литературе, философии, есть и в религиоведении, в теологии есть такое понимание, да, добра и зла, почему Господь, Аллах допускает зло. И есть некоторые очень интересные объяснения, которые мне нравятся, что руками зла Аллах творит добро, да? И вот руками этого Путина сам Господь послал Путина России для того, чтобы он привел эту страну и этот народ к пониманию, к какому-то катаклизму, к тому, он привел его как гробовщика, этого Путина, чтобы вскрыть этот нарыв, гнойник. То, что происходит с Россией, с русским народом, сейчас вот мы видим, эта война обнажила такие язвы, такие болезни, такое уродство, такое варварство, злодейство, которое невозможно было представить, которое было скрыто. Вы посмотрите, да, это кувалды, там, я не знаю, расстрелы, убийства, пытки и так далее, бомбардировки мирных городов. Невозможно было представить, чтобы одна часть нашей бывшей родины начинает убивать, насиловать, грабить. Это стыд, позор. Это чудовищные вещи происходят. И, возможно, вот Господь послал, я думаю, Путина для того, чтобы вскрыть эти все язвы и наказать путем краха вот этой системы, этой структуры. Это преступная структура и система, которая не получила необходимого должного рефлексирования и должного осознания с 1985 года, со времен перестройки и либерализации, когда поменялась власть, когда рухнул Советский Союз, должной оценки. Вот эта душегубная, людоедская система, КГБшная, сталинская система, она не получила должной оценки и осознания со стороны общества, потому что общество не поняло народ, и эта страна, и эта элита России, и в то же время все постсоветское пространство не поняли всю преступность, всю злокачественность вот этой системы, этого наследия сталинистского, человеконенавистнического, когда человек ничего не стоит для системы. Люди гвозди, люди дрова, люди функции, люди фунтики, финтики, какие-то, понимаете, когда и до сих пор в психологии, общественной психологии и Таджикистана, это мы называем, многим это не нравится, ватное сознание или барачное сознание, или вот... Прошу прощения, Акотемур. Прошу прощения, что перебиваю. Тут вот говорите о всем то, что происходит и то, что произошло, но вот факторы, которые вы только что упомянули, мне пришла в голову такой вот вопрос. Честно, вот я сам лично вот после вот этой всей операции по Крыму, вообще войны против Украины, я себе вообще я понял, что такое является информационная война, что сила информации, сила пропаганды. Да, мы при Советском Союзе говорили, что
пропаганда социализма, коммунизма, пропаганда Советского Союза. Мы это все слышали, но внимания не обращали. Ну, лично я, мое поколение, имею в виду. А вот мы в настоящее время, когда идет настоящая информационная война между Украиной и Россией, можно сказать, между злом и добром, между свободой и диктатурой, да? Как, по вашему мнению, такое вот ощущение, такое понятие об информации раньше было при, скажем, до 2014 года? Люди понимали, вот россияне, например, они понимали, что вся вот эта информация, которая идет из телевидения России, она как бы зомбирует людей, подготавливает почву для дальнейших вот этих войн. Как по-вашему вот это все? Нет, нет, конечно нет. Конечно нет. Именно это и напугало русских империалистов, русских националистов и русских фашистов, представителем которых является Путин. Почему он, вот я это знаю, я это понимаю, как я это почувствовал, Майдан, украинский Майдан, как это было историческое событие для всего мира и особенно для постсоветского пространства и для России. И он это понял. Я это воспринял как положительный момент. Почему? Потому что народ имеет право свергать воровскую коррупционную власть. Народ Украины встал и нашел в себе мужество, смелость, отвагу и единство. И этот народ сверг. Он имеет право, потому что по Конституции народ является носителем власти. Носителем власти по Конституции является народ. Народ сверг этого преступного, значит, коррупционера, вора. Это его конституционное право, да. Януковича. Это конституционное право, совершенно конституционное право народа. Их там обливали из бронзбойтов зимой, январь, февраль, расстреляли в них, но они выстояли. И Янукович сам сбежал. Они на самом деле юридически они его не свергали. Они провели с ним консультации, и на следующий день они свои предложения, требования выдвинули, дали ему время, сказали, что вот на следующий день в 12 или в 11 часов мы снова соберемся, и мы выслушаем ваш ответ. Он в эту ночь не стал ждать следующего дня, он собрал все свое золото, деньги и так далее, и он сбежал. И сбежал он, конечно, в Россию. И Путин это понял. Почему Путин из того времени, это очень напугало Путина, потому что он понял, что вот этот вот пример может быть воспринят русской оппозицией, русскими либералами в Москве. Тогда было обширное, многотысячное движение оппозиционное. Многотысячные, сотни, десятки тысяч и сотни даже тысяч выходили на площади людей и требовали перемен. Да? Живы были. Борис Немцов был жив, на свободе были многие и так далее. И Путина это очень испугало. Именно поэтому, что, отвечая на ваш вопрос, короче, что украинцы получили право говорить. Именно. Они получили, они завоевали это право, отвоевали, вернули себе это право говорить и противодействовать кремлевской пропаганде. И кремлевская пропаганда не выдержала этого соревнования. Если бы кремлевская пропаганда выдержала, не нужна была бы эта война. Но Путин понял, что кремлевская пропаганда не выдерживает. Что контрпропаганда. При Советском Союзе, Акатимур,
тоже была такая соревнование, борьба информационная между, скажем так, Западом и СССР. Но это пропаганда на территории СССР, информация из-за рубежа, она не поступала, ну, поступала в очень малом количестве. Только вот Радио Свобода, если там слушали люди или еще, как мы слушаем ваше поколение диссидентов при Союзе, да, они нам говорят, что мы иногда слушали по радио, там BBC или Голос Свободы или Голос Америки, вот так. Это были единичные случаи. А в настоящее время, век информации, век технологий, больше невозможно закрыть рты и закрыть границы. Вся информация, она играет вот так, как карусель. Можно найти в интернете любую информацию. Пропаганда уже, это я к чему веду. То, что вы сказали, что и пропаганда России не выдержала вот это все, это, я думаю, из-за того, что вот это прошла антипропагандная пропаганда, скажем так, против пропаганды. То есть пошла правда, хак омад ботил рафт. Правда пришла, ложь ушла. Типа получается вот так, если перевести. Совершенно. И вот вы в начале всего этого вы называли, что вот это Пригожин, вернемся к теме Пригожина, да, извиняюсь. Это все действие Пригожина, это как бы революция. По-моему, это как бы военный переворот, по-моему. По-моему, вот Кефир к нам присоединился, با ما استاد مویدین کبیر راهبر پیمان ملی تاجیکستان پیوست شدن. خوش آمدید استاد. ما اینجا با حکای کامل در موضوع روسیه در همه روزش کار و برای که شده رفته است بحث و صحبت داشتیم. سلامت باشید. بله من گوش کرده شدم. فقط سلمان بخشش زیاد که من در راه هستم در پویست در قطار. اگر مبادا در وقت صحبت قطع شد یا مسافران دیگر آمدن مجبور بشم که قطع کنم. صدای من خوب است الان؟ بله صداتون خوب است. خوب گوش میکنم. اگر حاضر فرصتتون باشد بیمارال حاضر در پیشتانم دیگر پاساژیر دیگر نه میخواستم نظر شما رو با این واقعیتایی که امروزه حاضر در روسیه شده ایستاده است نظر شما رو شنویم. بعد میگذاریم با بحث ما با حکای تیمور دوام میدیم. اگر یکی خنده بله. به نام خداوند بخشنده و مهربان بار دیگر درود به شما و بینندگان شما. خیلی موضوع خوب و روزمره رو مطرح کردید چون واقعا هم اون چه که در روسیه میگذرد برای تمام منطقه و حتی جهان تاثیر داره و حادثه‌های امروز روسیه رو من یک نتیجه منطقی سیاست‌های چند سال اخیر پوتین و رهبریت روسیه میدونم زیرا نه تنها پس از تجاوز به خاک اوکراین بلکه پیش از اون هم نشانه های آن بود که روسیه همچون دولت بایست از بین رفته ایستاده است و دیگر اون روسیه رو نمیشه روسیه این روزا رو دولت گفت. بله اونجا یک حکومتی هست با رهبری پوتین اما نشانه های دولت از بین رفت بلکه یک حکومتی است که با اسلوب مافیازی مدیریت می شود دقیقاً با همون شکل یک رهبر مافیا و باقی مانده باید همه اطاعت کنند و ملت روس در مجموع مثل تاجیکان نیست، مثل ترکمن، مثل دیگر ملت آسیا مرکزی نیست که این شکل مدیریت مافیازی رو طولانی تحمل کنند. به هر صورت روسا یک ملتی تحصیل کرده هستند و دارای دولتداری قدیمی هستند و این رو برای خود تحقیر میدن و همین است که میبینیم در یک جایگی چند عامل تاثیر رسوند. یکی اون قبول نکردن یک بخش از ملت روس از این شکل مدیریت، دیگری خود رفتارهای پریگوژین که خودش زاده سیستم پوتین هست. اینا در مجموع وضعیت رو به اون جای کشاندن که روز ما میبینیم. من فکر میکنم که روسیه در حتی بعد از جنگ دوم جهان هیچگاه در معرض چنین یک خطری بزرگ قرار نداشت. یعنی اگر در این بعد از انقلاب بلشویکی بزرگترین خطر این جنگ دوم جهان بود که
گیتلر تا نزدیک مسکو آمد دیگر بعد از اون دیگر هیچ خطری بزرگی و مثل این نداشت و الان این یکی از بزرگترین خطرهایش است که این هم بازم تکرار میکنم که نتیجه سیاست های خود پوتین هست و امید دارم که این برای دیگر دیکتاتورهای منطقه درس خواهد شد، از آن جمله برای امام علی رحمان که نسخه برداری از مدیریت پوتین میکند و شک نکنید اگر پوتین شکست خورد که البته این آغاز شکست پوتین است، حتی اگر پوتین معلوم شد که بعد چند روز پریگوژین را به قتل برساند و این احتمالش خیلی زیاد است، اما دیگر اون آبرو و جایگاه پوتین با اون شکل پیشینه نخواهد بود. اولین کشوری که پس از این حادثه ها قدرت رو در اون پرزیدنت از دست خواهد داد بلاروسیا خواهد بود و بعد احتمال زیاد که این موج بکشد به آسیای مرکزی و اولین نامزد هم در این موضوع در آسیای مرکزی تاجیکستان است. استاد حالا در اینجا شما گفتید که دولت داری یعنی در روسیه هم تو دولت از بین رفته ایستاده است یعنی همون سیستم اداری هست است لیکن هم تو دولت فونکسیون خود رو اجرا کرده اجرا نمیکنه در حال حاضر. آیا گفتم میشود که میتوانیم گفت که بعد از همین حادثه ها بعد از همین حکومت پوتین روسیه به چند مثل شوروی پراکنده میشود؟ آیا همین نظر هست یا نیست؟ بله من این احتمال رو میدیم که یکی از سناریوها این است که روسیه امروزه در آینده باقی نخواهد بود و بعضی از جمهوریت قفقاز و حتی در سیبیر هم میتوانند از بدن روسیه جدا شوند و زیرا که این جمهوری ها و این ملت ها خود را جز یک دولت تصور نمیکنند. باز تکرار میکنم که در روسیه حکومت هست و رهبری پوتین ولی دولت نیست، چون دولت در حالت برقرار هست که قانون در اون عملی شود. شما پیشترم در این صحبت گفتید که خود پریگوژین و چویکا واگنر یک سازمان نظامی غیر قانونی است. بله. و چون در یک دولت میتونه یک سازمان نظامی غیر قانونی عمل کنه، خیلی که فرانت خلقی در تاجیکستان بود و غیر قانونی عمل میکرد، غیر قانونی به سر قدرت آمد و تا امروز نتیجهش این است که در تاجیکستان دولت شکل نگرفته است. حکومت هست، امام علی رحمان با دار و دستگاهش، در اونجا نشانه‌های دولتداری رسما وجود دارد مثل پرچم، مثل گیم، مثل پارلمان، سود و غیره، اما خود دولت به معنای واقعی و معاصرش وجود ندارد، چون اون از طرف یک نفر بالاتر از قانون مدیریت میشه. برای امام علی رحمان فرزندانش قانون وجود ندارد، همونطوری که برای پوتین یا برای پریگوژین. پس میتونم گفت که حتی ببینید یک دولت میتونه دولت دیکتاتوری باشد به شرطی که در اون قانون هست، مثل چین، مثل سنگاپور. اینا دولت‌های دموکراتی نیستن، دولت‌های دیکتاتوری هستند، اما هیچ کس در اونجا بالاتر از قانون نیست، حتی رهبری اول هم. اما در روسیه نفرانی هستند بیرون از قانون ولی امتیازهای زیاد دارند، مثل خود پوتین، مثل پریگوژین و اطرافیان پوتین، چیزی که در تاجیکستان است. بنابراین من فکر میکنم که این نبودن دولت ولی بودن حکومت قوی یکی از مصیبت‌های منطقه ما هست. در تاجیکستان ما هم حکومت نسبتاً قوی هست ولی دولت شکل نگرفته است، یک حکومت خانوادگی است. در روسیه هم یک حکومت مافیایی و ملت‌های دیگر این رو درک میکنن، چون اونا میبینن که جز یک دولت یگانه و نام فدراسیون روسیه نیستن و تا اون معلوماتی که من دارم، صحبتایی که در این یک دو روز با خیلی از رهبران چچن، تاتار، داغستانی ها داشتم، در بین آنها روحیه جداشوی خیلی قوی تر شده است و اونها منتظرن که این بحث پوتین با پریگوژین به چی می انجامد و احتمال زیاد است که اقدام های استقلال طلبی در این کشورها شروع شد. خب استاد، حالا خودتون موضوع رو با سر همین راهبرای مثال جمهوری های اومد، راهبرای ملی همین خلقایی که در روسیه اساس آورده، ما پیش از همین آغاز برنامه با یکی از نماینده های مخالفتی گویم یا که همون نفران استقلال خواهی قلمق ها صحبت داشتم و او گفت که این حادثه که حالا شده ایستاده است، من نقطه نظر او رو میگم، این شاید که خودی همین کارت یعنی همون نقشه خودی کرمل باشد
چون شاید پریگوژن را قربانی میکنن و با همین نفوذ پوتین رو نگاه میدارن یا با همین نشان میدن که هیچ کس حق ندارد ضد پوتین سر بردارد. این یکم. و دویم سوال شما درباره راهبریت‌هایشان گفتید نفرها از روی خبرهایی که ما شنیدیم، مثال همون با دوستان دیگر صحبت داشتیم، خودرکوفسکی با پریگوژن رابطه خوب دارن میکنه. یعنی خودرکوفسکی از مخالفان چی است؟ پوتین است، اما میگم با همین پریگوژن رابطه خوب دارن و خود پریگوژن هم در چند نوار خودش گفته بود که با خدمات مخصوص اوکراینی رابطه دارد. اکنون حالا سوال اینجا پیدا میشد که آیا همین گفتی اون برادر قلمخی که پریگوژن نقشه عموما عملیات پریگوژن نقشه کرمل است برای نگاه داشتن نفوذ پوتین، آیا این با واقعیت درست میبیند؟ و بعدا وقتی اگر خودرکوفسکی در پس پریگوژن ایستاده باشد، آیا ما گفته میتوانیم که مخالفت روسیه، مخالفت پوتین وارد میدان نظامی شده؟ ببینید، این تئوری یا نظریه اون که نقشه خود پوتین است نقشه نو نیست، یعنی این فکری نو نیست، نظریه نو نیست. و حتی در آلمان من صبح وقتی که بعضی روزنامه‌های آلمانی رو برات می‌زدم، بعضی تحلیلگران آلمانی هم به این نظر هستند که میتواند این نقشه خود پوتین باشد. اما از نگاه شخصی من، پوتین که یک آدم خیلی احتیاطکار هست به این حد ریسک نخواهد کرد و این یک ریسک خیلی بزرگ است و امکان ندارد که پوتین اجازه دیده که یک ولایت بزرگی مثل رستوف در تابعیتی درآید و شتابی یکی از بزرگترین قسم‌های نظامی یا حتی آکروگ نظامی را پریگوژن بگیرد و حرکت کنه به طرف مسکو، چون این هیچ گونه نقشه نباید دارای چنین ریسک کلان باشد. بنابراین من شخصا اعتقادم این است که آخر این کار به نابودی یکی از این دو خواهد بود، پریگوژن یا پوتین. و اما آیا پریگوژن در صورت یک کمی پیشرفت کردن موفق شدن با کدامی از نیروهای سیاسی اپوزیسیونی روسیه همکاری میکند؟ من فکر میکنم که اولین کسی که پریگوژن با او همکاری خواهد کرد این نوالنی خواهد بود، زیرا از لحاظ تفکر، جهانبینی و حتی شیوه عمل کردن من این دو رو نزدیکتر ببینم از آن که با خودرکوفسکی یا کاسپاروف نزدیک باشن. البته این اتحادی موقت بین خودرکوفسکی، کاسپاروف، پریگوژن و دیگر، حتی ایلیا پاناماریوف صبح خواندم که پیام‌های فرستاد با پریگوژن میتواند شکل بگیرد. اما پریگوژن میتواند نوالنی رو آزاد کند از زندان و نوالنی همچون رهبر سیاسی، پریگوژن همچون رهبر نظامی روسیه در آینده میتونن همکاری کنن. حالا باید منتظر شیم که آیا پریگوژن چی اقدام خواهد کرد، آیا با مسکو نزدیک میشود، میتواند اقدام دیگر کند، یا در همین مرحله پوتین میتواند او را از بین برد. من احتمالیت نزدیک شوی پریگوژن و نوالنی را قوی تر میدانم از اگر آزادش کرده تواند از اون که با خودرکوفسکی یا کسی دیگر اتحاد کند. خب استاد، سوال آخرین، در آخر سفارت تاجیکستان در مسکو اظهارات داد و شهروندان تاجیکستان که در روسیه قرار دارند با آنها مراجعت کرده، گفت که در ریگیون ها، یعنی در اون منطقه‌ای که نزدیک سرحدی با اوکراین هست، از اونجا نروند، سفر نکنن و علاوه خصوص با ماشین های شخصی خود در شهرهای روسیه گشت و گذار نکنن و در جاهایی که مردم بسیار جمع میشن اونجا نروند. یعنی یک حالتی گویم کازارمه پلاژین اعلام کرد برای مهاجران تاجیک. نظر شما در این باره و عموما پیشنهاد و مراجعه شما به مهاجران تاجیک که در روسیه قرار دارن چی خواهد بود؟ من کاملا با این نظر سفارت تاجیکستان در مسکو موافق هستم و شاید درست‌ترین اظهارات یا موقعشون در این سالهای آخر همین بود و تاجیکان باید واقعا خود رو دور از این نزاع بگیرن و در این مرحله حداقل وارد کدام نزاع نشوند، جانبداری نه از حکومت پوتین نه از پریگوژن را نکنند، فقط در فکر حفظ جان و مال و سلامتی خود و فرزندانشون باشند و ببینم
باید نظارت کنیم ما توجیکان بعدی چی میشود. اما اون نکته که من میخوام با توجیکان بگم همونی است که چند وقت پیش گفتم و تکرار میکنم که دوستان عزیز هموطنان گرامی، روسیه چی با پوتین، چی با غیر پوتین، چی با پریگوژین در این سالهای آینده یک کشور برای زندگی آرام و سالم نخواهد بود. من وقتی که بارها این رو تکرار میکردم که وقتی اون رسیده است که روسیه رو هموطنان ما ترک کنند، فرق ندارد با کجا، از همه بهترش به تاجیکستان، چون شما مثل ما مشکلی ندارد که پرونده داشته باشه بروید زندان. شما میروید در نزد زن و بچه خدا امام رحمان میگه که من به همه تاجیکان جای کار پیدا میکنم، طرفدار رحمان میگم که در وطن جای کار هست، همه جا آباد است، بروید به همین کشور آباد و پیشرفته خودمون، البته آباد و پیشرفته در نخونک از روی گپی ولی این دعوای خود رحمان و طرفدارانش که ما باور نداریم. بله، اما به هر صورت نسبتا آرامتر است برای تاجیکان از روسیه امروزه یا به هر کشور دیگر بروند و این نظر شخصی من است و امیدوارم که هموطنان گرامی را جدی خواهند گرفت و به زودی ما شاهد آن خواهیم بود که تاجیکان شروع کنند به ترک کردن روسیه و رفتن به جای دیگر. اما اگر این کار را نکنند پس بدانند که خودشون یک انتخاب کردن خیلی ریسکناک و این روسیه امروزه روسیه آرام و ثبات در آینده نزدیک نخواهد. بسیار تشکر استاد. امیدوارم در افیر باقی بمانید. حالا با صحبت با آقای تیمور دوام میتیم و اگر سوال پیدا شد شما را حتما به افیر دعوت میکنیم. خیلی خوب. میبینم پسیجی رو آمده ایستادم برای خلال نمیرسانم. خیلی خوب. باز در صحبت هستیم انشاءالله. آقای تیمور شما اینجا هستید؟ بله هستم. شما که با زبان روسی گپ میزنید چون بعد تماشاگران ما زبان روس زبان هم هستن. خوب است. Насчет Пригожина и противостояния Пригожина и Путина. Если, допустим, Пригожин придет к власти, скажем так, свергнет Путина вот военным переворотом. Я не думаю, что Пригожин сам по себе взял и сделал вот ставку, чтобы свергнуть Шойгу. У него, наверное, среди генералов и среди других олигархов есть люди, которые с ним согласны, они в одной команде. Только что я задал вопрос Усод Кабири, что по информации у Пригожина есть хорошие связи с Ходорковским. Как вы думаете, если Пригожин придет к власти, что изменится в России и что изменится это для таджиков? Пожалуйста. Кстати, Ходорковский призвал поддержать Пригожина. О чем я... Спасибо за информацию. Да, Ходорковский в своих каналах, в своих аккаунтах в Твиттере и Телеграм-канале призвал поддержать Пригожина, по меньшей мере информационно, он сказал. Значит, то есть Ходорковский свою позицию уже определил. Таким образом, я не могу, как Раис, наш председатель Национального альянса Мухиддин Кабири сказал, что он уверен, склоняется к тому, что Пригожин ближе к Навальному. Да, Пригожин выражал свое уважение Навальному, это было, но в то же время и это может быть солидарность такая, он действительно, Пригожин сейчас педалирует на антикоррупционном факторе, моменте, да, своего недовольства и борьбе за справедливость, который, как мы знаем, борцом с коррупцией является Навальный. Но в то же время у них есть и другой фактор солидарности у Пригожина, у Навального с Навальным и у Пригожина с Ходорковским. Это их общий тюремный опыт. И Ходорковский сидел, и Навальный сидит. Я думаю, что там не должно быть конкуренции, кто за Пригожина. Но Пригожин, я думаю, будет искать поддержки. Ему сейчас нужна поддержка. Он будет искать поддержку и
у оппозиции, российской оппозиции. Если он придет к власти, мы сейчас не можем ничего сказать, потому что события развиваются очень быстро, стремительно. С одной стороны, на сторону Пригожина переходят, вот сейчас мы онлайн читаем новости, переходят военные новые подразделения по мере продвижения в Воронеже, вот 120 человек там каких-то, которые встретились на пути. Они сложили оружие, но возможно, что они не просто сложили оружие, а возможно, что они присоединились или будут присоединяться, такие, как они, к Пригожину. И в Ростове представители Пригожина освободили заключенных из тюрем, и они тоже, да, и раздали им оружие, они тоже присоединились. Поэтому по мере продвижения, возможно, армия Пригожина будет расти, и, возможно, даже подразделения Ахмат Кадырова, которые отправлены в Ростов, мы еще посмотрим, будем наблюдать за этим, будут ли они, войдут ли они в столкновение, будут ли они воевать друг с другом, или, может быть, они договорятся. Я думаю, что не исключен вариант, когда кадыровцы, чеченцы присоединятся и поддержат Пригожина и не станут воевать, во всяком случае, убивать. Потому что в этой ситуации, если Пригожин победит, то тогда, конечно, он вернется, и уже пишут эксперты, будет ли третья чеченская. И мы знаем, что Уткин, фактически глава военный, командующий ЧВК Вагнер, напоминал, предупреждал, вернее, намекал Рамзану Кадырову и его подчиненным, что мы помним, мы вас хорошо помним, мы вас знаем, и если вы хотите встретиться, мы придем к вам, как вы уже приходили. Я думаю, что чеченцы, может быть, подумают. И что касается наших мигрантов, положения таджиков, я думаю, хуже не будет, чем сейчас, чем то, что сейчас творит Путин с нашими гражданами, с таджиками в России. Я думаю, хуже не должно быть, не будет хуже. Да, вот буквально вчера в интернет-каналах мы видим, как полицейские в России избивают, прям насильно женщины втыкают в машину. Это было вчера и позавчера в интернет-сайтах видим. Сами мигранты, сами таджики об этом очень эмоционально высказывали, переживают. Я в лице самого Пригожина, лично я сам вижу как бы преступника, да, вот, потому что он вокруг себя собирает всех преступников. Он берет людей из тюрьм, тех, кто сидели за насилие, за грабеж, за другой, и им дает оружие. И если эти люди придут к власти, как фронты Халхи, как Сангак Сафаров, придет к власти, это, по-моему, начнется настоящая резня. Это мое личное мнение. Не исключено. Не исключен такой вариант, что есть такое понятие триггер или спусковой крючок. Не исключено, что, конечно, несмотря на то, что многие эксперты говорят, что Пригожин умный, в отличие от Путина, и что он дальновидный и хороший шахматист, и играет тонко. В то же время мы понимаем, что и видели, наблюдали за тем, как он расправлялся с дезертирами, солдатами, там, которые оказывались в плену
у украинцев, и потом возвращали их, били, убивали кувалдой и так далее. Это, конечно, варварство, и, конечно, его опыт тюремный. У меня нет, скажем, больших иллюзий по поводу того, что Пригожин большой там сторонник свобод и прав и так далее. Все может быть, я не исключаю. Конечно, есть у него положительные качества. Сейчас он является инструментом. Демонтажа. Да, демонтажа. Вот он говорит такие вещи, которые никто в России до него не посмел говорить открыто на таком уровне и так четко и артикулировано, и акцентировано, и точно попадая в цель. И огромное его слова, его выступления, вот эти вот, его критика, она имеет огромный результат, эффект, которого боится власть. И сами даже его слова, они разрушают эту власть, эту систему. Но нет никаких гарантий, что эта система, она не посыпется вся. Если ты выдергиваешь кирпичик из этой пирамиды, может быть, это окажется не пирамида, это может быть, как Путин сказал, вертикаль власти, если ее внизу где-то вот так вот стукнуть или подпилить, может быть, это окажется колосс на глиняных ногах. Возможно, что это посыпется все, и Калмыкия, как вы говорили, и Чечня, и Дагестан, и так далее, и другие регионы. Все нормально. Ничего нельзя исключать сейчас. Вот, Тимур, вот минуту назад вы говорили про Ахмад Кадыров, вот этого Рамзана Кадырова, да, про чеченцев. Как по-вашему, вот когда Пригожин пришел на Ростов-на-Дону, он встретился с генералом Евкуровым. Этот человек тоже, если не ошибаюсь, из лидеров или Дагестана, или из Ингушетии. Ингушетия, это бывший президент Ингушетии, генерал Евкуров, это герой России, тот, который совершил марш-бросок в Приштине, по-моему, десантники захватили аэродром, значит, в Сербии, в Югославии, и тем самым они были в составе, по-моему, миротворческого контингента ООН. И за это он получил награду Героя России. Герой России. Да, вот в разговоре и бывший президент Ингушетии, на которого совершали покушение, который выжил, с трудом выжил. Вот, и потом он занял высокую должность в Москве. Вот разговор между Пригожиным и Евкуровым, там есть такой момент, когда Евкуров обращается к Пригожину на «ты», а он говорит, типа, ты меня не тыкай, да, я с тобой не на «ты», то есть обращается на «вы». Я так подумал, он показал свою силу, Пригожин, я имею в виду, Пригожин. Сначала Евкуров хотел как бы смягчить обстоятельства, перейти на «ты», как по-дружески, по-генералски, скажем так. А Пригожин, сказав, что не на «ты», а на «вы», то есть показал Евкурову его место. И то есть он таким образом показал себя, что он может командовать и Кавказом, и лидерами Кавказа. Это на мой взгляд. Был такой момент, если у ребят есть эфир, могут они там показать, если нет, ну еще продолжим. Насчет Евкурова. Евкуров как кадр Путина, такой же и Пригожин, как кадр Путина. Тут уже начинается разборка между кадрами.
С одной стороны Кадыров, с другой стороны Пригожин. Здесь подключается Евкуров. Евкурова, извиняюсь за выражение, грубо говоря, послали. И тут Шойгу, там министр обороны, тоже друг и, можно сказать, соратник Путина еще со времен Ельцина. Они вместе в тайгу ходили, вместе грибы собирали, вместе на рыбалку ходили, ну, друзья. Но до сих пор Шойгу конкретно сам никаких реакций не показывает. Даже от его имени никто из генералов ничего не говорит. Ну, там появились некоторые кадры, они в основном огораживали самого Путина. И Путин в конце концов тоже назвал Пригожина предателем. То есть пошел против конституционного строя. Вот эта разборка между кадрами Путина. Вот эту всю тему возьмем вот так и перебросим его в Таджикистан. Насколько это возможно в Таджикистане такая сценарий? Между кадрами Рахмонова. Это возможно или нет? Не исключено. Не исключено. Это ясно. Ну, у Рахмонова Я согласен с Мухиддином Кабири, что очередь Рахмона недолго, недалеко. Скоро придет. Скоро придет, и мы удивимся, ведь удивимся, что там есть внутри люди в самой системе, которые поднимутся против Рахмона, которых он сам вскормил, привел и так далее, удерживал. И это будет. Ага. Вот, как раз с Евкуровым его посмотрим. По нам стрелять, а мы их сбивать. Сбили? Сбили. Третью. И собьем все, если вы будете их посылать. Потому что вы долбите по мирным жителям. Вы уничтожаете мирняк. Вы только что развалили автобус с людьми. И совести у вас никакой не было от этого. Ну, во-первых, это я первый раз слышу. Я разговариваю. Я что, мне на вы разговаривать? Что поехал? Ну, кто вы такой, чтобы со мной на ты разговаривать? А? Ну, ты не разговаривал. Я говорю, не надо обобщать. Ну, надо, если вы со мной просто на вы. Да, я на вы говорю, да, с вами. То есть, если вы говорите, не меня, там, нет. Поэтому, да. Ну, давайте так, все равно думать. Что делать? Что вы мешаете? Еще раз. Мы сюда приехали. Мы хотим получить начальника Генштаба и Шойгу. Пока их не будет, мы находимся здесь, блокируем город Ростов и идем в Москву. Да, я вас очень попрошу, дать свои отсюда вывести. Нет, ни в коем случае. Ребята будут находиться здесь. Нет, ну это уже вот когда сейчас с точки зрения... Мы вам не мешаем управлять войсками. Управлять войсками, конечно, мы не должны мешать никто, потому что там... Ну вот, в целом, это есть, этот эфир, но здесь вот слышишь, он говорит, кто ты такой, что вы мне на ты разговариваете. Но дело генерала... Да, потому что оба герои России, этот герой России, и этот герой России, и этот, значит, любимчик Путина, и этот любимчик Путина. Вот, собственно, такая ситуация. Окей. Хорошо. У нас, если кто-нибудь хочет присоединиться к эфиру, ребята, можете присоединиться. Бачо бинджан, агар ягон кас вориди сабвай мешто бошад, эфир мешто бошад, мархамат ворид кардан гиртон. Бад хабар мед. Пока присоединяются наши друзья, там есть, значит, поступают новые сведения о том, что правительство покидает Москву, и самолет Путина, официальный самолет, летный отряд президента, самолет вылетел в Санкт-Петербург. Песков опроверг, что Путин сбежал в Санкт-Петербург, что его нет в Кремле. Песков утверждает, что Путин в Кремле, но нет никаких подтверждений видео того, что Путин находится в Москве. Также
многие представители правительства, Мишустин, премьер-министр, вылетел тоже в Санкт-Петербург, и Санкт-Петербург становится местом, так сказать, крепостью, град Петра, который открыл окно в Европу, который закрыл Путин закрыл, Петр открыл окно в Европу, значит, а Путин закрыл это окно, и они бегут в Санкт-Петербург. Но из Санкт-Петербурга у них, я не знаю, куда они там оттуда могут бежать дальше. Я не думаю, что их примет Финляндия или кто-то еще. И это очень интересно, что русская революция свершилась в Санкт-Петербурге, и, возможно, это будет вторая русская революция, которая должна закончиться тоже в Санкт-Петербурге. А зять Шойгу и дочь Шойгу сбежали в Дубай, вылетели в Дубай. И еще один представитель, миллиардер, самый богатый представитель правительства Мантуров вылетел в Турцию. То есть они все разбегаются, разлетаются, разбегаются. Они не верят, что Москва устоит. Они боятся, они знают, что Пригожин может взять Москву. Более того, части военные, которые в Москве и вокруг Москвы, некоторые части отказались выйти на охрану Москвы и Кремля и заявили о поддержке Пригожина. Но есть также предположение, что части, которые все-таки вышли и на улицы Москвы и вывели свою бронетехнику, что их командиры вышли туда и блокируют правительственные здания и Кремль, ждут, не исключено, что они ждут Пригожина для того, чтобы вместе с ним зайти в Кремль. Да, в Кремль и, значит, на Старую площадь, где расположена администрация президента и правительство. И также на Красную Пресню, где правительственное здание. Так что таким образом... здесь Радман. В 20 раз выросла цена билетов. В 20 раз. И мардум барош. Не осталось билетов ни в основном. В Беларуси полк Калиновского уже заявил, предупредил белорусскую власть. Кстати, сам Лукашенко сбежал тоже из Минска. Лукашенко это точная информация? Было сообщение со ссылкой на сайт Flight Radar, отслеживающий перемещение самолета. Самолет Лукашенко вылетел в Москву сегодня утром из Минска. И представитель полка Калиновского, значит, предупредил белорусскую власть, чтобы они ждали, что полк Калиновского скоро войдет. Да. Я группе дигар буд Харбионы Русия, ки аз Украины ба Белгород даромада буданд. РДК, Русский добровольческий корпус, также заявил свою поддержку Пригожину. И раз мы где они Поздняков? Это видео, значит, недалеко, это под Воронежем. Это под Воронежем был нанесен удар, авиаудар по колонне. Пригожина? Если я не ошибаюсь, да. Война. Да. Ассаламу алейкум, акалим. Хуш омадед. Валитури мо марҳамат кунед. Роҳбари анҷумани озодандешони Тоҷикистон ва муовини роҳбари Паймони Миллии Тоҷикистон Алӣ Шерзамонов. Марҳамат аком, мавзӯи имрӯзии мо мавзӯи Русия. Пригожин, Путин, табаддулот ё инқилоб. Тоҷикон, ҳолати онҳо пеш аз ин, баъд аз ин, Тоҷикистон. Хулас ҳамин. назари шумо хушомадедагон, назари шумо оиди ҳамин мавзӯъҳо чӣ аст? Марҳамат кунед. خب سلامت باشد.
صحبت شما به روسی بود، روسی گذاریم یا تاجیکی؟ چه خیلی برای شما خوبه. ما در اینترنشنال گرفتگیم. من سوال تاجیکی میتیم، اکا تیمور روسی میتیم، موبایلش به ریپلیکا و سوال و جواب باشد ارالش رفتی شده. من با شغنی پس گپ میزنم. بحضور اکو بحضور. خب نو از افتش من تو جای خب حال تحلیلگران بر این نظرن که همین یک نقشه طرحی ریزی شده باشد، یعنی از پیش طراحی شده باشد و گویا که این پریگوژن یک پروژه کدام ساختار باشد. از نگاه من چنین نیست. این پریگوژن در یک مورد ضرورت به بودنش از بین رفت، ضرورت به بودنش برای پوتین از بین رفت. میتوان بحث کرد که همین ضرورت که از بین رفت، یعنی شاید همان لحظه که این در بخموت نتوانست با همان زندانی ها را که سفربر کردن هیچ کار کردن نتوانست و خوب دیگر ضرورت از بین رفت و با از بین رفتن ضرورت خطر به جانش آمد. از همان روز و ساعت این دیگر جانش را نجات داده نیست. همه قهرمانی هایش، همه سخنرانی هایش، همه آزادی خواهی هایش و حتی روزهای اخیر گفت که خب این جنگی یعنی به عدالت و جنگی یعنی به همین واقعیت هایی که خب مخالفان رژیم پوتین میگن، همین واقعیت ها را گفتن شروع کرد. یعنی این دیگر تمام نیروهای ضد پوتینی را میخواد در به خود مایل سازد و همه این به خاطر چی؟ به خاطر جانش را نجات دادن بود و این یک تلاش دارد که با همین راه، چون این دیگر گریز به یگان جا ندارد، این نمیتواند که با اوکراین یعنی با پیش اوکراینی ها رود و اسیر خود را سپارد، چون که این علاقه جنایتکار جنگی است. بله. و این در آنجا هم جزا دارد. یگانه راه و واسطهش بود که با همین مغل که برداشت خواست دقت پوتین را به خود جلب کند و به پوتین بگوید که من هنوز کونه نشدم و من هنوز هم خب خودت به من نیاز داری و تا دیروز همین تلاش را داشت. از دیروز فهمید که دیگر امکان ندارد که پوتین به این مایل شود، یعنی پوتین علاقه این را محکوم کرده است، یعنی پیگوارش خونده است و این دیگر و بانک رفت و تا چه حد همون همسنگرهایش یعنی هم یراقاش با این آماده هستند جانشان را در خطر گذارند. این یک سوالی است که وابسته به مستحکم بودن رژیم پوتین است. اگر رژیم پوتین مستحکم بودن خود را ثابت سازد، اکثر همیراقان این پریگوژن دوم خوده کرده میگریزند. حالا حضور احمد اکا، اگر از بچه کارگردان خواهش میکردم که حاضر صحبتی که پریگوژن مانده بودید و این پاسخ به پوتین بود، وقتی که پوتین پریگوژن رو پریداتل میگود، خائن میگود، پریگوژن همین حرفا رو گفته بود. بچه یک نواری که پیشتر مانده بودیتون که در پیش همون شتاب است، خواهش میکنم همراه روی صحنه روی نوار بیارید چند دقیقه پیش.
Мы находимся в штабе, 7 часов 30 минут утра, под контролем военные объекты Ростова, в том числе аэродром. Самолеты, которые уходят для боевой работы, уходят штатно, проблем никаких нету. Санитарные борта уходят, проблем нет. Все, что делается, это мы взяли под контроль, чтобы штурмовая авиация не наносила удары по нам, а наносила по украинцам. Главный штаб управления, главный пункт управления работает в штатном режиме. Проблем никаких нет, ни один офицер не оторван. Поэтому, когда вам будут рассказывать о том, что ЧВК «Вагнер» помешала работе, и поэтому на фронте что-то посыпалось, на фронте посыпалось не поэтому. Когда мы пришли сюда, то мы еще раз подтвердили много новое. Огромное количество территорий потеряно. Солдат убитых в 3-4 раза больше, чем это в документах подается наверх. А то, что подается, это в 10 раз меньше, чем говорят по телевизору. Санитарные потери в день составляют некоторые дни до 1000 человек. Это убитые, без вести пропавшие, раненые и так называемые отказники, которые отказываются не потому, что они струсили, я уже говорил, а потому что у них выхода нету, боеприпасов нет, управления нет. Начальник генерального штаба бежал отсюда, как только узнал о том, что мы подходим к зданию. خب حالا گوش کردیم این پاسخی با پوتین نبود، این پیش از آن است. بعد از آن که پوتین را خواهی اعلام کرده بود یک نوار دیگر کرده بود است. اگر او رو پیدا شود میمانیم. آقای علیم هم بیرون شدن از افیر. آقای تیمور همون موضوع چی را گفتم، همون چی گفتی، چی نام گفتید، همون سربازانی که از اوکراین و بلگراد وارد شده بودن، حالا همونها چی کار کرده شده باشن؟ یکم معلومات هست در اینترنت؟ اون چیزی که گفتم اون رو دیدم که اینا گفتن خوب ما پیگیری کردیم و دستگیری کردیم، دیگر ندیدم. در مسئله اون که علیم گفت است в России официально началось новое смутное время. Пригожин во главе со своей верной ему группировкой войск Вагнера решил добиться справедливости единственным возможным в нашей стране способом – силой оружия. Я искренне болею за успех миссии Пригожина, потому что я давно говорил, что кровавый кремлевский режим можно снести только одним способом, только вооруженным восстанием. Это восстание как раз Пригожин и поднял. Я в данный момент нахожусь с бойцами РДК на фронте. Фронт двинулся, безусловно, деморализованные, лишенные управления бойцы российской армии оставляют свои позиции в районе Бахмута, в районе Запорожского направления. Поэтому, конечно, победа Украины приближается. Наша задача в данный момент помогать вооруженным силам Украины двигать фронт дальше, освобождать земли, оккупированные российскими войсками. Бойцы РДК, которые находятся на территории Российской Федерации, мобилизованы, они готовы помогать освобождать Россию от кровавого тирана. И я думаю, что по обе стороны границы войска РДК приближают нашу общую победу. من همون چیزی که انتظار بودم سوال دادم، من بچه‌ها پیدا کردم، دستاتون در نکند. یعنی یک اظهارات آشکار داد که گویا ما در پریگوژن را دستگیری میکنیم، اما جنگ خود را در خاک اوکراین هم برای حمایت اوکراین دوام میدیم. خیلی هم پذیرش اینها هست. یعنی از دو طرف. بله. یعنی اینها اعلام کردن که یعنی مستقیما با آرمی پریگوژن همراه نمیشوند و با راه خود رفتن میگیرن. همین خیلی از روی اعلانش همین معلوم شد. Дарост. И здесь надо добавить, что я не совсем согласен с точки зрения Алима. Он говорит, что это Пригожин, что это не сценарий, что это не продуманная вещь, а что Пригожин поставлен в такие условия Путиным, и что он уже не нужен,
Путину, и поэтому он пошел ва-банк. Нет, совершенно я с этим не согласен. Я уверен, и я знаю, есть некоторые подтверждающие факторы и факты того, что мятеж Пригожина спланирован заранее, и мятеж Пригожина поддерживается изнутри частью российской власти и военного командования в том числе. И поэтому Пригожин так уверен в себе, и поэтому Пригожин так практически беспрепятственно продвигается и уже находится в Воронеже и продвигается там, по некоторым сведениям, Елец уже, или в Ельце, или прошли Елец. Там уже Липецк, Калуга и Москва. Я не знаю, какими, может быть, они пойдут разными путями, пойдут через Калугу и через Рязань, может быть, разделится колонна. Но так или иначе, как я говорил раньше сегодня, что Пригожина в Москве ждут не только противники, но, скорее всего, и сторонники. И те генералы, о котором я говорил, Леонид Ивашов, представитель Генштаба. Извиняюсь, уже сообщают, что он в Тульской области. Пригожин в Тульской области. Вот, значит, в Тульской, а дальше осталось ему Калуга или Рязань, пожалуйста, и он уже в Москве. Осталось не так далеко, не так долго. И я уверен, что это спланированная операция, и часть российской власти, часть элиты готова, дала гарантии Пригожину, и не зря промелькнуло сегодня ночью сообщение, что один из генерал-губернаторов, Дюмин, это бывший охранник Путина, который ФСОшник, которого Путин поставил, по-моему, именно в Туле. По-моему, он губернатор Тулы. И вот этот, если я не ошибаюсь, это очень влиятельный политик. И кстати, многие считают, что следующий после Путина президент будет Дюмин. И что Пригожин пользуется поддержкой Дюмина, а Дюмин пользуется поддержкой Сечина в то же время. Там большие серьезные игроки в окружении Путина, которые выступили против Путина за смену власти, когда они увидели, что происходит с Россией, когда они увидели, что происходит с их бизнесом, с их капиталами, и когда они увидели, что происходит вообще с экономикой России, что экономика России отброшена на десятилетия, закрыта даже не на десятилетия, исторически отброшена на 400 лет, когда Петр I открыл окно в Европу и выбрал европейский проект развития России. Практически идет речь о том, что вот эти силы, которые поддерживают Пригожина внутри российской власти, такие как Сечин, это серьезные крупные игроки, влиятельные, такие как... Там есть группы, Ковальчуки с одной стороны, там Сечин с другой стороны, и вот Дюмин, Сечин с Дюминым, и другие игроки, которых, так сказать, мы не видим и не знаем, может быть. Они, собственно, и использовали Пригожина, и используют его, дали ему добро, дали ему гарантии. И Генштаб, часть Генштаба и часть ФСБ выступает за смену власти, за то, чтобы за отставку Путина. Они не могут решить это другими способами, кроме как с помощью Пригожина. Пригожин просто инструмент в их руках. Тимур, по-вашему, если вот власть в России изменится, война в Украине, она продолжится или как? Что будет
тақдири Крым чӣ мешавад? Скорее всего, Крым будет обсуждаться, и власть, может быть, российская власть, следующая власть скажет, что давайте 7 лет оставим Крым в переходном состоянии, и потом, значит, за 7 лет решим этот вопрос. Но украинцы могут не согласиться, и если украинцы войдут в Крым, смогут, то эта власть, я думаю, следующая власть отдаст. Они думают о том, чтобы отдать Крым. И, возможно, даже отдать Донецк и Донбасс. Возможно. Но, скорее всего, Украина вернет Крым, а может быть, Донецк, Донбасс оставит России. Но есть, скажем, в украинской власти или в украинском обществе люди, такие как их представитель Роман Светан, которые могут поднять большой шум в Украине, потому что он оттуда, он донецкий. И это очень влиятельный, авторитетный, скажем, не то что влиятельный, он авторитетный человек. И поэтому, скорее всего, в идеале Украина захочет вернуть себе и Донецк, и Донбасс, и Крым. И новая власть, я думаю, остановит войну, отзовет солдат, армию, и будет потом пытаться восстанавливать тот ущерб, который был нанесен Путиным. Да, как это? Репарация, называется, это как? Репарации. Это новая власть, я думаю, будет стараться восстановить отношения, сделать перезагрузку отношений с Европой, с миром, США, потому что многие поняли, что Путин поставил Россию в очень невыгодное положение, в зависимость от Китая, в зависимость просто от собственного, скажем, паранойи. И, ну, это наносит огромный ущерб России, интересам России. Понимаете, они исходят из интересов России. С этой точки зрения, они империалисты, они исходят из интересов России, но они думают о том, что сохранить больше, отдав меньше. Пойти на уступку, отдать меньше, но вернуть себе прежнее положение, прежние интересы и прежние возможности. Понимаете? Огромные деньги у них заблокированы на Западе. Вот именно вот санкции, наверное, и их вынудили, чтобы они нашли такого человека, как Пригожина, чтобы тот пошел против Кремля. Именно, думаю, это санкции, которые мировые, Запад, скажем так, Запад ввел, они подействовали. Вот сейчас только что ребята поставили одну твит, я понимаю, это Илон Маска. Вот, посмотрите. Он дает сигнал. Но это, думаю, из выступления Путина, когда он сказал «выстрел в спину». Это, наверное, он это и показывает, что Россия стреляет себе в спину. Не доверяйте никому, даже себе самому. Вот именно. Это вот написано на английском. Ясно. Не доверяйте даже себе. То есть он имеет в виду, что он доверял очень Пригожину, и Пригожин везде худаш баромад. Мегунку мактеби худи Путин, да, Пригожин школа Путина. Он кадр Путина. Система воспитала его таким. Ну, в общем, да, это подбор кадров. Путин выбрал его, и, конечно, Пригожин был долгое время. Пригожин продукт этой системы.
И вот этой культуры гопнической, подворотня Петербурга, вот это вот общая их культура, вот эта полууголовная. И Пригожин очень хорошо подходит оттуда, он просто натуральный, он естественный Да. для этой среды. Его визаж, все подходит к этому. И его жизненный опыт, его тюремное прошлое, и его происхождение, что он уличный пацан, петербургский хулиган, и, значит, прошедший через тюрьму и бизнесмен, человек такой, знаете, человек с мозгами, с хорошими мозгами. Человек, который смог подняться, сделать хороший бизнес, и потом уже стал Пригожин, он же был серьезным инструментом пропаганды этой власти. Вот сегодня он вырос настолько, что он один разрушает, выступает, противостоит всей этой кремлевской пропаганде и просто разрушает ее. Но он называет вещи своими именами. Да, да. Но мы должны помнить также то, что он является императором пропагандистской империи. Это так называемая фабрика, у нас это фабрика Джавок, фабрика, ферма троллей имени Бега Сухурова или Саймумина Ятимова. В России это Ольгинская фабрика, в Петербурге это фабрика Пригожина. Кооператив Озеро, да, если не ошибаюсь? Нет. Кооператив Озеро это другое, это друзья Путина, это Ковальчуки, Ротенберги и так далее. Это древняя история. Они были, когда молодые, постсоветский период, и были безработные и без денег и так далее, они создали этот кооператив, жилищный кооператив Озеро, так назывался. И вот они в этом кругу обсуждали свои дальнейшие перспективы. Но сейчас не об этом. Пригожин, он создал пропагандистскую империю лжи для Путина. Вот эту Ольгинскую фабрику ботов, фейков, которые работали в интересах Путина, сегодня он один и эту фабрику использует против Путина. ясно. Акуалим, шмо суҳбататон камда шуд дар байн. Марҳамат, давомтед суҳбата. Баъд ҳаминҷо як савол дорам ба ҳарди шумо. Савол чунин аст ки то ҳамин оғозшавии ҳамин ҷанги Украина, Россия ба Украина, мардум назараш умуман ба Россия он чизе ки дар дилашон буд, асосан минтақаҳои Осиёи марказӣ, ҳарфашонро то он вақта намегуфтанд. ҳозир вақте ки ҷанг сар шуду, санксия болои Русия зиёд шуду, яъне маълум шуд ки Россия он қадар пурқувват, кишвари пурқувват, армияш боқувват нест, дигар ҳарфҳо аз дигар миллатҳо баромада истодааст, мисли мисол тоҷикҳо, ӯзбекҳо, дигаро ки гузаштаро гуфта истоданд. Дар гузашта Русия дар Тоҷикистон ё дар Ӯзбекистон умуман дар минтақаи Осиёи марказӣ чикор кард? Ин як. Дигар мардумоне ки дар дохили Русия, империяи Русия ҳастанд, ҳоло ки дар дохили Россия ҳастанд, онҳо як ҳиссиёти истиқлолиятхоҳӣ даршонро ошкор карданд. То ҳамон то саршини ҷанг ҳамин чиз набуд. Яъне шояд ки дар фикрҳошон, дар андешаҳошон, дар дилашон буд, дар сарашон, аммо дар забон набуд. Ҳамин чиз ҳоло пайдо шудааст. назари шумо ба ҳамин воқеиятҳо чи аст? Мехостам ҳар дутон назаратон нагӯед. Бо Акаи Алим шумо ҳарфатон канда шуда буд. Марҳамат, давом тед. ман аз бачаҳо хоҳиш мекунам, агар ягон навори дигар аз Москва бошад, омода кунед ки ҳолати Москва чӣ ҳол аст. Марҳамат, ҳозир суҳбат ба ҳарди шумо. Акалим, саломат бошед. аз ман суҳбатам канда нашуда буд. ман ҳамон чизи мегуфтагиам гуфтам. ҳозир агар чиз бошад хуб мебуд агар Салимҷон худатон ҳозир дар вақти суҳбати мо
همین از خبرهای آخرین یک درک بگیرید که بسیار عجایب شده ایستاده است اون طرفا. خب این پوتین یعنی لکه دویم افسانه رو درباره رژیم خود در هم برهم میزند و خیلی عجایب است که همین مخالفین روس و کارشناسان روس، همه سیاست شناسان روس همشون اشتباه میفهمیدن. اولا حتی نه فقط روس، اولا در ابتدای هجوم به اوکراین حتی خب کارشناسان حربی ناتو میگفتن که کیف در 72 ساعت مغلوب میشه. بعد فهمیدیم که معلوم شد که چنین نبوده است. در 72 ساعت نه، در 8 ماه یک شهرچه رو گرفتن، به زور توانستن و آمدیم به چیز و باز تا دیروز همین کارشناسان روس همشون با یک آواز میگفتن که خب پریگوژن با همون چند نفر خود تا مسکو رفتن نمیتواند و تا مسکو نمیرسد. یعنی مطمئن بودن بر استوار بودن رژیم پوتین و بر استوار بودن اینستیتوت های دولتی که اینها نمیگذارن که خب پریگوژن با یک چند نفرش بیاید و تمام ساختار دولتی رو در هم و برهم زنن. که این افسانه هم برهم خورد. این افسانه ابرقدرتی قدرتمندی حکومت پوتین هم برهم خورد در همین روز ساعت. حتی بنده هم بر چنین باور بودم که خب دیگر روسیه دیگر به یگان چیز قدرت ندارد و به سرکوب کردن مردم خود قدرتمند است و عادتا خیلی شدیداً سرکوب میکند و اصلا رحم نمیکند. من مطمئن بودم که همین رژیم پوتین، حکومت پوتین حداقل در همین روز و ساعت قدرت سرکوب هر گونه، خیزش هر گونه همین خیلی چیز رو دارد که این خیزش هم نیست، این یک قیام چند نفره یک آدمی که خب در یک دولت باور کنید در فرض کرده ازبکستان یا قزاقستان همین خیلی قیام در جاش پچک میشون یا در آذربایجان، ولی روسیه تا حد چیز بوران اداری در روسیه تا حد بود است که حتی کارشناسان روس، کارشناسان بین الخلقی همین انتظار رو از رژیم پوتین نداشتن که تا همین حد بوران اداری در روسیه چقدر ریشه دوانده است که حاضر میگن که در یک جا خوندم که همین تمام حکومت از مسکو گریخته به پیتر رفته است و پیتر رو قلعه برای همین حکومت کردنی هم که خب علاقه مسکو را اینا سپردن به پریگوژن که پریگوژن میاد مسکو را میگیرد، لیکن مشروعیت رو به دست نمیارد چون که ما حکومت مشروع در پیتر باقی میماند و ما با پیتر او رو راه نمیدیم. این بسیار خنده آور است، باور کنید اصلا چنین انتظار رو نداشتم. بله این همون یکم میف راسیسکی آرمی میگفتن که یعنی آرمی روسیه از آرمی های بهترین، خیلی که گفتید در 3 روز گفتن کیف رو میگیریم، لیکن یک سال در یک جا بوکسور میکنن، زور میزنن، بوکسور میکنن، در تو خیلی از مکانهای خود را از دست دادن. حالا بعد از این داخل شدن او نظامیان روس از مخالفان پوتین با بلگراد یک ضربه دیگر بود. حالا این پریگوژن اگر
озод то Москва равад, ин маълум мешад ки ин ҳама афсона, ин ҳама пропаганда мисли ҳамун милни пузир мегӯем кафки об дар як сония нест мешавад. пас режими Раҳмонов ҳамин хел аст ё не? نه رژیم رحمانوف از رژیم پوتین خیلی قوی تر بوده است. من همین روز فهمیدم چون که چند همین عیناً همین واقعه ها در ابتدای در کدام سال بود؟ ابتدای به قدرت رسیدن رحمانوف بود که محمود خدابردیف قیام کرده بود که محمود خدابردیف همون نیرویی که او داشت در مقایسه با نیرویی که حکومت تاجیکستان داشت مقایسه نشونده است با نیرویی که امروز پریگوژن دارد. لیکن محمود خدابردی نتوانست خب حکومت را غصب. عیناً همین واقعه بود. برای نفوذ مبارزه برای نفوذ بود، یعنی نفوذ در اونجا تقسیم میکردن همین فرانت خلقچیان و رحمانوف تا اون لحظه که سنگک و فیضعلی را کشته بود و دیگرها را تا یک حد خوب ترسانده هم بود. ولی محمود خدابردی قیام کرد و دیدیم که آخران مجبور شد به ازبکستان فرار کند. عیناً همین واقعه حاضر در همان روسیه به عمل آمده است و به نظر می رسد که رحمانوف سال 92 از پوتین سال 2023 خیلی قدرتمندتر بود. چون که قدرتمندی رحمانوف سال 92 شما گفتگیتون همون باشد که در پسش روسیه بود، کرمل بود و حرف آخران را در منطقه کرمل میگوید تا حالا بعد میگفت همون وقت. موافق نیستم با سخن علی، موافق نیستم. سبب همین است که در آن وقت علاقه محمود خدابردی به خوجند هجوم کرده است در حالتی که نه 92 میگم محمود خدابردی قرغان تپه رو در زیر کنترل داشت و گپا گریخت، یعنی تقسیم قدرت شد، تقسیم نفوذ بود و اون وقت که محمود خدابردی دوشنبه رو احاطه کرده بود. استعفای محمد سعید عبیدالله رو میخواست همین مدت او را آرام کردند در کوتاه مدت و بعد چند او را از تاجیکستان راندند. فهمم. من خیال کردم که سال 97 در نظر داشت. نه. خوب. ولی اون ضدیتایی که بین عبیدالله و چی شد دیگه به نظر دارم بکنم. بله همون روز ساعت محمود حالا اگر پوتین همین حالتی که امروز در روسیه است همون حالت تکرار شده است. حاضر اگر پوتین از رژیم رحمانوف حمایت کردن نتواند، یعنی در همین حالت به نظر شما آیا چین همچون یک تکیهگاه میتواند بود برای رحمانوف؟ نه رحمانوف کایها از زیر قنات پوتین برآمدگی بود. کایها این تقریبا از سال 2015 به این سو به تدریج و از سال 2018 کلا از زیر نفوذ پوتین برآمده بود. فقط به خاطر سیاست دیپلماتیا کمی رعایت میکرد، لیکن در اصل ببینید در اصل او دیگر چیز به گفت خودشان خواجه خارجی دیگر قدرتمندتر پیدا کرده است و این خواجه خارجی با او برنامه میریزد که تو چی اندازه با پوتین یعنی چی باشد وابسته باشد. یا بله تو چی اندازه اگر پوتین نیروش باز چیزتر شود، یعنی سستر شود، شاید سینزیپین با رحمانوف بگوید که اکنون میتوانی این را از قفای همون کشتیش روان کنی.
За русский военный Короче, кораблем, это а? перед мостом АК Ой, со на стороны вот Липецы. большом Липецы, вот прицём. Липецы остаются. Закрываем со стороны Москвы грузовиками, блокируем всю трассу, сзади пиздец, там хвост. Забираем ключи у водителей и сами по съебатор. Переходим на ту сторону, там тоже блокируем, забираем ключи у водителей и выезжаем по съебатору саму, потому что они движутся, колонна вот этих боевых товарищей, в сторону Москвы со стороны юга. Гражданских они вроде не трогают, но силовиков будут хуярить. Вот, в принципе, наша задача сейчас все это сделать. Ввели контртеррористическую операцию режим. دیدید یعنی خود متدی ناو در وی جنگ در میدان جنگ متدی ناو تمامی کمازو ماشینای کلانی بارکش رو در تراس جمع میکنی پیش خفا کلیتاش میگیری شب راننداش جواب میدی یعنی باریکاده از ماشینای بارکش این در آمد مسکو Дуруст. Аҷоибаш он аст, ки бо тамоми қудрат, бо тамоми тавоноӣ, ки Путин ва давлат дорад, авиатсия, танки, самолёти, вертолёти, ино сангар гирифта истоданд дар гирди атрофи Москва. бале яъне ба ҷои ҳуҷум ба дифоъ гузаштанд. Амин аст аҷоиб. Ин маънои онро дорад, ки дар раҳбарияти Генштаб, дар раҳбарияти артиш тарафдорони Пригожин бисёрианд. Дай бачаҳо мара ҷавоб диҳед. Что и лётчики, и генералы, отдающие приказы, они не могут остановить Пригожина. И только милицейскими методами пытаются остановить вот такими методами. Мешки, пулеметы и вот заграждение в виде КАМАЗов и автомобилей. В крайнем случае, возможно, Пригожин будет искать, либо будут искать объездные пути, либо будут таранить, будут освобождать эту дорогу. Каким-то образом будут подгонять, я не знаю, какую-то технику, эвакуаторы там, и так далее, и будут продвигаться. Это, конечно, замедлит их и сделает их мишенью, хорошей мишенью, если к тому времени найдется какое-то военное решение против них. Но, в общем, будем, как говорят в Одессе, будем посмотреть. خیلی خوب فکر میکنم که با همین برنامه ما هم خیلی خوب گذشت و نزدیک به 2 ساعت آمد. اگر با یکم گفتنی باشد، اگر مرحمت اگر باشد میگم افیر را با آخر رسانیم، با اگر یگان خبرهای نو باشد در همین کانال باز با برنامه ما دوام می‌یابد، با دیگر خبرها رو با هم محاکمه میکنیم. دوستان از فرصت استفاده برده همه شما را برای آبونه شدن و فکر و نظرهای خود را نوشتن دعوت میکنم و امیدوارم که در ساعتهای نزدیک، در روزهای نزدیک ما خبرهای نو و نو از مسکو، از روسیه میشنیم. آقا تیمور یکم گفتنی باشد مرحمت. ман гуфтанӣ ҳастам, ки мардуми тоҷик набояд роҳ афтода бошад, мардуми тоҷик бояд ба умед бошад. Ин дар ҳақиқат рӯзҳои таърихӣ аст. Дунё такон мешавад ва шумо бояд бидонед, ки золим қудраташ доимӣ нест ва ба охир мерасад ва рӯзи рӯшан наздик аст.
иншаллоh. Va naziktар امیدواریم است. که همه رژیم های دیکتاتوری یکی پس دیگر فرو میرزند و مردمانی که زیر ظلم قرار گرفتند و حالا در یک حالت ناگوار زندگی میکنند به یک حیات آسوده و یک زندگی شایسته دست می‌یابند. اکو تیمور برای صحبت‌های خوبتان و جالب هزار رحمت می‌ندار از شما. بچه‌های تکنیکی که در این نوار را تشکیل کردید و دیگر نوارها رو روی صحنه آوردید، از همه شما نیز می‌ندار هستم. از شما تماشابینا هم برای که ما رو 2 ساعت صبر کردید می‌ندار هستم و امیدوارم در برنامه‌های آینده با صحبت‌ها خواهیم کرد و این خبر و دیگر موضوع‌ها رو بین هم بحث میکنیم و برای بیداری ملت خود، برای بهبودی ملت خود شاید به یگان فکر بیاییم و کمترین سهم خود را بذاریم. سلامت باشید و در پناه خدا. تشکر با شما سلیم جان. سلامت باشید. دستتون در نکنه.